علاش ما عنديش الزهر؟ لا لا، البلايص اللي نروح ليهم اللي ما فيهمش الزهر، على بيها سماوني زهير pas de chance. غدوه ان شاء الله ما تنساش la pièce d'identité ديالك، elle est obligatoire، تمشي مع la convocation. ان شاء الله. زهير بلا زهر. Les examens commencent à 13h30. Monsieur, évitez d'être en retard. Il faut être là-bas une demi-heure avant. نعم، هذيك الصحة. ماما،